Ariba e relashon ku nos komo partido ta mira den e vishon pa loke ta trata e próksimo añanan. Lamentablemente no muchu ta wòrdu papiá durante e periodo aki ku nos komunidat ariba e plannan pa e próksimo gobièrnu. Kon e relashon aki, un relashon ku ta bastante frustrá awor akinan entre Den Haag ku Oranjestad. I nos ta kere ta importante pa komunidat di Aruba komprondé i sa e posishon di nos partido pa ku esaki. Mi tin kuminsá na sali i korigí den e kaso aki. Mi ta lamentá un bia mas ku e lider di partido Futuro, ku kaminda nos ta verwagt un futuro di polítikonan hóben ku ta papia ku kontenido berdadero i kla i raspá sin gaña komunidat aki, mi por a skucha un deklarashon di dje kaminda ku el a purba hinka minister president i mi persona, lider di partido PPA, ku di na novèmber di aña 2020 lo a firma un akuerdo pa loke ta trata e akuerdo di RAFT ku Hulanda. Mi tin ku kòrda den e kaso aki e lider di partido Futuro, ku Otmar Oduber, a retirá for di polítika na 2019. Ke men ta imposibel ku na 2020 mi persona por a firma kualkier dokumento ku Hulanda i e por ta sigur ku si mi tabata tei, e tipo di dokumentonan aki no la keda firmá. Ke men mi ta kere ta importante pa nos papia bèrdat ku nos komunidat, pa nos papia e realidat, i p'esei awe nos di nos parti, nos partido, kier a pone nos posishon bon kla dilanti. Pa partido PPA, e Rijkswet, manera ku awor akinan nan ke inkluí e CAft den e Rijkswet pa hasiel un RAFT, ta imposibel pa wòrdu akseptá. Mi ta lamentá i mi ta puntra mi mes kon otro partidonan ku a mustra riba e echo aki, entre otro mi por a skucha partido Futuro, partido AVP, si mi no ta herá Akshon 21 tambe i mas, ta e kuatronan ku mi a skucha ta bisa ku nan ta sostené un CAft den un Rijkswet, ke men ku bo ta pone bo parlamento un banda. Mi ta komprondé ku mirando e forma ku parlamento ta funshonando den e momentonan aki, di bèrdat e no tin un balor, pero mi ta kere nos mester por pone e rèspèt un biaha mas, e outoridat ku nos mester den un parlamento pa funshoná independiente i forma i komo ta bisa, traha na un forma ku ta na benefisio di nos komunidat. Kaminda ku ta inakseptabel, e manera nos a pone den nos programa tambe, ku bo ta bai akseptá un Rijkswet, un areglo ku Hulanda di un supervishon finansiero, kaminda ku mi pregunta na e kuatro partidonan aki ta, uno, bo ta akseptá pa nos florin stòp di eksistí i bira dòler, manera ku ta wòrdu proponí aki den e pakèt ku tin na e momentonan aki? Bo ta permití i ta akseptá e ora ei pa nos penshun wòrdu oumentá na 66 aña? Nos partido, Partido PPA, a bisa ku esaki apsolutamente no lo por tuma lugá. Nos no ta kere, mirando e situashon di nos penshonadonan ya kaba awor aki, un oumento di penshun no ta nesesario i no lo por sosodé, meskos ku tampoko e eliminashon di nos florin pa hasi el dòler i definitivamente pa loke ta trata e bijdrage, e eigen bijdrage ku ta wòrdu proponí tambe. Na e momentonan aki den e landspakket ta algu ku ta inakseptabel.